Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Mongdor Kiangmongot fulic, militeri adde Mog ókkol gorí ottisar gorér Idor dino. Arob decór hár muckilator cíñor Israil buli hoiyé Iranor presidente. Mosulot Iraki fous ókkole IS-or hámla ókkolore mukabela goijjé maincé Id banaibólla. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. 25 tarikor din binna 8 baze Mongdor Kiangbongor Bottoilla farat cót cót fulic, militeri adde Turuinga Mog ókkol zai fara giddi fura farar gura fuain, morot fuain adde maiya fuain ókkolore góttun niyolai 3 gónta foijjonto roidor goromot bazaror uore buá gara rakí toziya di 12 baze wafes duñrai di. Thaim híyanor bútore Mog fulic militeri ókkol fara gañçi mone hoódde héngorí lut goijjé. Hákikotot Mog sairzon hámica beng tuaibólla hoi farat góli kune kune bisare de híyanolla hítarare faijja ókkole farat nogólibólla mana goijjíl. Mana nomani hítara beng tuaibólla hoi ziyong hali Masáilla fara beng tuadde ottót tarár bútore anbonoi maramari dil. Ziyánor elzam Ruáingga ókkolor uore tulí di hítara Mog farat zai Ruáingga ókkole maijjé buli hoiyé. Ziyánor notizat gelda hailla Idor din Mog fulic militeri ókkol farat góli Ruáingga ókkol muúntu lotfai di hítarare haçi félai arek dhákottu Mog farar Mog ókkol góla diyé buli farattú hoiyé. Atongwadir hórkot ókkol loi dua fura Arob dec ókkolot zeduggún ocántir mosola uri aiyér hín beggúnor gujja Israil buli Iranor president Hussein Ruhaniye hoiyé. Middle East-ot din din bari aiyér de mosola ókkolot Israili Yuhudi ókkole fordar bútore yáto baáre dhoóñr kéloiya buli hoiyé. Musolman duniyai afosot mili mamala ókkol hál nogoródde óile Yuhudi ókkolor ouza nothámaibó buliyó presidente hoiyé. Irane Israilor uzu dahádde oñl híba kessú dháhor dec ókkole Iranor uzu dahádde yó asé. Zendilla Iranor mukálef goróiyaye gelde macot atongwadir kélaf larái Iran foijjonto foóñsit fare buli hoi huñciyari dilde asé. Idor din Iraki cóor Mosulot maincé IS-or atongwadir átottú azad ói kúcir sáte Id gorí fare fán Iraki fous ókkole IS-or bicí hútkuci hámla ókkolore mukabela goijjé. Hás gorí Hayul Tanagat fúñça de duwali fiñdi Daic membor ókkole hútkuci hámla goríbar agottú amon fous ókkole ósi faijjé. Mosulor bec hissá elaka Iraki fous ókkolor átot aigiyé goi, ziín IS-or dhoóñr adda accíl. Februari 19 tarikká cúru goijjíl de opereconor baade 100 dinor bútore cóoror tin borat gorí dui borat zaga wafes loi félail. Lekin ehón foijjonto 350 zonor uore bidecí IS membor ókkol Mosulot asé buli antas gorér. Ze Mosulore 2014-ot IS-e kobza gorí félail buli hoi elan goijjíl. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.